Bemano murikito brand saginisena noroboti rwasenchira yobo ikano manchu murigeria ne ntunde ya kabiro yo kumurikira oroboti rumodita General Nancy Gathungu yo mwaka wechiri bubere meronge bere na isato chiri bubere meronge bere na inye ase abariki baitwa mangana banyara ko bakone kebuna nkoko sansa menyorera bare ko kumanya oroboti rungirwa ko kwana bono tokoswa asensemo ya gatatu omurikito harono toto na nanya tukobaga kurigeria oroboti rurumo auditor general mwaka 2023-2024 asanya tukobaga ko kwandira ebirasi bya ECDA ebyabere bikwa ase county ya Kisii okokomba kwegari yomororo nabo igo okoimokererwa kwe bunge ye county ya Kisii negatia yando amango mwanchu murigera sanyar ko baka kumurikera na kurigera ase chinsemo chiri cyanyar ko bachigo twaro mu chando ase korengana roboti urwo rwaye Nancy Gathungu Tokenrete kuligerelia oroboti urwo rumodza general igore botumeki ase county ya Kisii nigo rokoro kebona county ya Kisii nigo yakombete gari yokolimia omorero ase atimwe shilingi emilioni emo chiniguta isana na mogo 1.6 million chibesa chiakane twebuna rent and rates neliboli ndiribuna ningike kora serikali ya county atumegete igari omorero ne county kebwate igari yaye chibesa chokwena nwago chia asa bakoli mirimo be county chimanyikita buna Impress na chircho nigo chikwanire buna nigo serikali ya county atumwe shilingi milioni emerongo kianda na isano na mogo 96 million wakana abakoli mirimo be county abo basugete korwa ase abisi go se domestic travel korende obotukini go bakoro kuna nigo chibesa icho chatumegete ayemo asayemo go se direct expenses nonyana bo chibesa icho nigo chaitana shilingi milioni emerongo 5 na 3 na ibere go se 82 million echichia bekire gosiaro berigo chigotumeka asengenchejo na igo chimilioni 14 gose 14 million nigo tumegete mamincha nelichiko asensemo yokurwani ebinyinyi bya COVID-19 nigo serikali ya county ya Kisii yabegiti shilingi milioni 2 wakana amadeni ya COVID-19 nganonya serikali ya county yabwate ekiganja ki merchants ekijatakire kuikirania emerobeli eyo gatambugere kyo nigo kirimo minchane lichiko na igo obutumeki bwechibeze kyo tiboli koyanakibwa na ase ensemo ya printing na assorted services nigo department ya development and regulations yarwete etenda shilingi milioni 2 na chinuguta 2 kulende aso wakana igakana anga shilingi milioni 3 egendo kya orogati okomentekana wechiribu anga chimisano na 2 igoro yebirengo biri byatakire ase igo amaboli naro igore shilingi echichiribu isano nemo na merongo kianda na isano ose 698,000 Waigo niga serikali gotebekana gwakana chishilingi chiribu mikianda merongo kianda na isano na isato 998,000 wachiase obaga chibenya gitari ya Riota dispensary ase obotuki bakwene kibuna nonye chibeze cyo chiakanire na obaga chobokwera nigo chishilingi chiribu isato na merongo 5 nebere gose 370,000 chitatumegetibu ya na igoro yoboga chibwe birasi bya ACD nige gotebekana buna egati ye birasi ebyo nigo byagachire korende bitari gotumeka mubikano ne kirasi gya ACD ase school ya Utamba nabo igo ekirasi gya ACD ase school ya Masongo egendo ge korenta amboli igoro botumeki beshiringi chiribu isano na isato igoro yechi project nigo serikali ya county ya begede shilingi milioni 5 na chinuguta 5 nemo was 5.6 million asoko enekia emirobeli ase sector yechisemi kolende okubunengi wa kwemirobeli yo nigo gokoro kebuna nigo chibese jitumegete kolende ebirengo biboga chyobo tibikiranetie mubwikano ne skuru ya Otendo egotoka ward ya Moticho Bosansa na Otamba na Masongo echigotoka ward ya Kisii Central Sengera na Bendere echigotoka ward ya Magenche egatiye chinde na gwikira chinga kicho korosi wa koroboti oroiga nigo milioni 4 chiatumekire anse botumekyo buya bwechibeze cyo botali koenakiwa Industrial Park iya chagete asichinse mocha machoge chache nero nigo ebwate amaboli igoro botumeki bwechibesa asego tebekana serikali ya county etabwati ebinto bikoroki muna oburemo bwo no bwa serikali na serikali nigo yarude shilingi milioni 95 kose 95 million nganonya nyuma yemirobeli yo etarachaka boigo obane mboyo igoro yoroboti korwate kyombe kya nema igoro iyase ayo Industrial Park yo ebwana tekwagachwa kose egenda tekwagachwa asense moyo chigali chichingo tuko tuchitari gotumeka niga serikali ya county yatumegete shilingi
546,000 kong'anyia chigali chokorwa ase magacho a treasury goika ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital naboigo echinde kobangwa buya isiko ya magacho ayo a treasury anyina bo chinjira abakoreri obo baikiranetwe ose procurement process terikoenekiwa boigo egendekio nigo gekogosereria abakoreri obo bochenwa ase nyagitari yo ase igo obotumiki bwe chibethechio 546,000 tiboli hoikiranu asoro boti oru boigo niga serikali ya county gose executive yemogeti eroni yechiringi chi milioni 52 na isano na ibere gose 77 million wetera ase bunge ya county yo asobo saite botayo bakoro buna ebunge yo yanchirnete negetambo kerekyo asobo amo niga serikali yemogeti eroni yechiringi chi milioni chi misano na ibere na 50 gose 750 million ekyo amaboli amange akoboligwa igoro yaye na igoro yo kurwania amonchorali yarire serikali ya county ya Kisii nigo yatumugete shilingi milioni 1 na chinu taisana na satogoto 1.8 million asego tebekana emete chiribu komi yasimugetwe as chinsemo chia keboye nabo igo chiribu sana satogoto mekwa chinsemo chia emborogo kolende obotukibwa koleto asinseme chio nigo bakorokia buna obotalendwa komete yo nabo igo omubaro bwemete yo toli koenakiwa Eriekomi nigo Omodita General aganetie amaboli 11 yuale ansorboti oruo kwiranirwa aboikirano oikashi tariki 11 chomutinyi 12 omwaka oyo iga egento getaranekirwa goikira bono iga Haron Ototo Nyaingiri Getembe TV